L'è na copia, no, de na certa età, no, co quasi 50 ani de matrimonio ae spae, no? Tuti e do in leto insieme, no? Soto le coverte in leto insieme, no? A un certo punto lu te lo vede, ciò, che comincia a caresarla, no? Na roba che iera ani e ani che no la fea pi, no? Co so mujer, no? E lì comincia a tocarghe el col, no? Da na parte, prima da quel'altra, a caresarla, no? E dopo careseghe na spaea, ghe caresa quel'altra, e zo pa i brasi a caresarla pian pianin, e dopo el pasa in mezo al regiseno, no, a caresarla, el va zo co la man, dopo ghe caresa la pansa, el va par soto, par da drio a caresarghe la schena, e zo a tocarghe el cul, a caresarghe, no? Torna de novo co la man par davanti, in mezo ae gambe, lì a caresarghe ancora, no? E zo par le gambe a caresarghe, tocarghe i zenoci, caresarghe, zo pa le gambe, no? Fin che riva ai pie, no? A caresarghe, no? E dopo pian pianin te lo vede che torna su de novo, pian pianin a caresarghe ancora le gambe, i zenoci, torna de novo co la man in mezo ae gambe, par da drio a tocarghe el cul, no? A caresarghe, a caresarghe la schena de novo, torna a caresarghe la pansa pian pianin, e dopo de novo ancora sul regiseno de qua e de là a caresarla, a palparla dapartuto, no? E lì che toca ancora le spae, che ghe caresa, che ghe palpa, che ghe toca i brasi, no? E de novo co la man par da drio del col, prima da na parte, dopo da quel'altra, a caresarghe, a tocarghe, no? A un certo punto te vede che se bloca, no? Inpisa la television, no? Caro, ma proprio adeso, del pi bel, te te si fermà. E go trovà el telecomando a television.